Cara mandi malam burung pleci. 1. Jangan mandikan burung pleci pada malam hari jika burung dalam kondisi sakit. Jika dipaksakan justru mengakibatkan pleci semakin sakit. 2. Waktu memandikan burung pleci malam hari dapat sobat lakukan pada pukul 19.30 sampai pukul 20.30 saja. Lewat dari pukul 20.30 sebaiknya jangan dilakukan, karena sudah terlalu malam, dan biarkan burung beristirahat dengan nyaman. 3. Lakukan mandi malam di ruangan tertutup dengan lampu terang dan hangat. Jangan memandikan burung malam hari di tempat yang terbuka dan terkena angin langsung. 4. Selesai mandi malam, burung bisa dianginkan di tempat yang hangat sambil diberikan pakan kroto atau ulat Hongkong yang putih menurut setelan dan porsi burung. 5. Setelah bulu terlihat kering, sangkar dapat kembal dikerodong dan biarkan burung beristirahat kembali sampai esok paginya. Catatan penting, mandi malam pada pleci tidak bisa diterapkan pada semua burung. Menurut sumber di forum-forum kicau burung pleci, ada juga burung lain yang bisa dimandikan pada malam hari seperti kacar, murai batu dan lainnya.